Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Desi Andriani dari kelas 10 akuntansi, bersekolah di SMK Puspo Negoro Tanjung, Brebes. Mapel simulasi digital. Perihal mengenai virus COVID-19 saat ini, agar kita tetap berada di dalam rumah, menghindari keramaian, dan menjaga kebersihan, meningkatkan imunitas tubuh, dan rajin mencuci tangan. Saya akan berbagi tips mencuci tangan yang baik dan benar. Pakai sabun, gosok punggung, dan sela tangan. Ini. Terus, gosok sela-sela jari. Gosok jari sisi dalam kedua tangan. Ini. Dan gosok kedua ibu jari. Gosok dengan memutar. Saya akan memberi contoh cara menggunakan masker yang benar dari teman saya. Kenakan dan lepas masker dengan hati-hati. Ketahui kapan harus berhenti menggunakan masker. Sekiranya tidak layak dipakai dan dibuang, sebaiknya digunting terlebih dahulu supaya tidak disalahgunakan. Virus COVID-19 bisa menular lewat droplet. Saya akan berbagi tips etika bersin dan batuk. Saat batuk dan bersin ditutup dengan lengan, pakai tisu atau sapu tangan. Untuk menghindari virus tersebut, jangan bersentuhan, dan ini cara berkomunikasi yang benar.